Eva dwi ges I Prentis y Flwyddyn mewn Peirianneg. Dwi eisiau gwneud prentisiaeth mewn Peirianneg I cael yr ochr ddysgu ac yr ochr yn gwneud y gwaith. Mae'n dda I gael fy nhalu wrth gweithio hefyd. Dwi'n gweithio am ISC, International Safety Components. Maen nhw wedi bod yn cefnogol achos pan oeddwn ni eisiau mynd i'r lefel nesaf, roedden nhw'n iawn gyda fo ac pan mae gen I unrhyw cwestiynau mae pawb yn hapus I helpu fi. Y peth fwyaf defnyddiol dros fy prentisiaeth yw gweld pobl sydd yn gweithio yna ac I ddysgu be dwi yn gorfod dysgu wrth nhw ac beth dwi eisiau gwneud I fod fwy fel nhw. Faswn i'n argymell prentisiaethau wrth unrhyw person I gael y gwaith ac yr arian ac hefyd I ddysgu ar yr un tro ac mae'n cyfle I gweld os da chi'n licio'r gwaith achos ti'n yna. I fod yn onest, roedd llawer o fy ffrindiau yn wneud prentisiaethau, felly doedd ddim yn rhywbeth od. Mae'n teimlo'n gret I ennill ac mae'n rhywbeth I adio I pethau o flaen achos dwi wedi cael gwobrau mewn cystadleuaethau CAD, felly mae'n rhywbeth da I gael y holl peth.